makasicwele sikhawuleze siyeswini lenkosi kafitshane. Ngicela ukuziyaleza nizawubila. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha seningamangaliswa ukubila kwami. Ungathi ke ngikhulula. Haleluya. Ukuze ndingabili kakhulu bangcwele. Egameni lika Jesu Kristu wasekelwe ngezibuliso kodwa sicela ukunamkela ngezwi lenkosi namhlanje enkonzweni yabantu abatsha. Haleluya. Wonke umuntu olapha endlini umtsha, wonke umuntu olapha endlini unamandla, wonke umuntu olapha endlini uyagijima. Haleluya. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ngicela ke incwadi yabaseKolose chapter number 1 egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha siqalisa ukufunda kuverse number 25 siyophela kuverse number 29 ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha emsebenzini kaKristu. Verse number 25. Verse number 25. Yes. Denziwe umlungiseleli webandla nguThixo. uPawulos ubhalela ibandla laseKolose. Xa elibhalela ulibhalela le letter uthi ndenziwe umlungiseleli webandla nguThixo. Ondinike oluxanduva. Waza uThixo endenze umbingeleli kanjalo wandinikeza uxanduva. Ukuba ndiluthwale ngenxa yenu. Ukuze ndithwale lona ngenxa yenu. Luxanduva lodaba lwakhe. Luxanduva lodaba lukaThixo. Ekufuneke ndiluvakalise. Oludaba funeke ndiluvakalisile. Ngokupheleleyo. Ndiluvakalise ngokupheleleyo. Ndivakalisa lo. Ndingavakalisi inxenye yoludaba. Kodwa ndiluvakalise udaba lonke. Ndiluvakalise udaba ngokupheleleyo. Yebo. Ndivakalisa lo mfihlelo. Yafihlwa mandulo. Imfihlelo eyafihlwa mandulo. Kwizizukulwana. Yafihlwa le mfihlelo kwisizukulwana yesizukulwana. Kodwa ke ngoku. Ikhiliwe kubantu. Ikhiliwe le mfihlelo ndiyivakalisayo kubantu bakaThixo. Jesus. Yebo. Yinjongo yakhe. Yinjongo kaThixo. Ukuyazisa le mfihlelo yayifihliwe mandulo yaziswe kubantu bakhe. Jesus. Kule mfihlelo uThixo awayeyifihlile mandulo. Kodwa ngoku wayithila kubantu bakhe. Hallelujah. And yinjongo yakhe uThixo ukuba ngoku kweli xesha kwaziswe le mfihlelo. Hallelujah. Yebo. Yinjongo yakhe uThixo. Yinjongo kaThixo ukuyazisa ukuba yaziswe kubantu bakhe. Le mfihlelo ixabiseke kulo. Ayecaweni kodwa kubantu bakhe. Haleluya. Haleluya. Hayi kubantwana bakhe kodwa kubantu bakhe. Kumele kwaziswe le mfihlelo eyayifihliwe ingazange yambulwe. Kodwa ngoku yambuliwe le mfihlelo. Uthixo ufuna ukuba aba bangaphakathi bayithilelweyo le mfihlelo bayithathe bayokwazisa abo bangathilelwanga. Yebo. Le mfihlelo ixabiseke kunene. Ixabiseke kunene. Iqaqambile. Ayilungisele le mfihlelo ixabisekile. Inexabiso. Irich. Le mfihlelo kaThixo awayeyifihlile. Hallelujah. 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 Baba bazalwa oMoses ikhona. Kodwa ayambulwa. Bafika uYoshua bahamba nama-Israyeli ayongena eKhanani kodwa imfihlelo elungisiweyo ayathilwa. ODavide bacela ukuba bazokwakha indlu kaThixo. Haleluya. Bafika oSolomoni bayakha indlu kaThixo kodwa imfihlelo isafihliwe. Indlu kaThixo yakhona kodwa imfihlelo yabisagushiwe. Bangena abantu phakathi bafika bakhonza baqawa. Imfihlelo kaThixo ifihliwe. Yebo.
ulungiselele uluntu lonke luphela. Yiyo ke lemfihlelo uKristu ungaphakathi kuwe. Nansi lemfihlelo. Ulithemba lewo. Nansi lemfihlelo. Eniyakulifumana kuthi. Nansi lemfihlelo. uKristu. Haleluya. Haleluya. Lwaqala uhambo lwethu. Ngoba imfihlelo ngoku ayisafihlwanga kodwa yambuliwe. Kodwa nansi ke imfihlelo emanigijimise niyisebantwini. uKristu ofika ngenemphini. Akungena empilweni yomuntu siqale sikhuluma izinto akwazi ukunqula uThixo ngokukhanekileyo. Ngaphandle kwayo lemfihlelo akekho okwazileyo ukunqula uThixo ngendlela yiyo. Walinda uThixo, walinda ukwembulwa kwemfihlelo yakhe. Bafika negusha, walinda uThixo. Bafika nebhokhwe, walinda uThixo. Bafika nenkomo, walinda uThixo. Bafika nenkukhu ezimhlophe nezimnyama, walinda uThixo. Bafika namahobe, walinda ukuba atyhile imfihlelo yakhe. Akekho umuntu ozawukwazi ukumnqula uThixo ngendlela eyiyo engathilekelwanga imfihlelo. Akekho umuntu oyokwehlukana nesono nemikhwa. Haleluya. Akekho umuntu ohlukana nezithixo engasananga nemfihlelo. Haleluya. Haleluya. Igama lika Yesu ligcwele ebantwini kodwa bamazi emfihlelo. Emlonyeni wabantu bonke bayalibiza igama lika Yesu, basindisiwe bonke kodwa ayithile kanga. Mama ayithilekile kuyanyanzeleka wazi nexabiso layo. Ngoba ayithilekile uyaye kuphila isinoma kanjani. Ngoba uthilekelo imfihlelo kaThixo ukuxabiseka kwayo. Siyabanga abantu abatsha lezinkonzo abantu abasha abalandelelwayo ababhizi ngento zezwe ngoba abawubona umsebenzi abangawenza. Kube kukho into esafihlakeleyo edinga abantu bokuyembula ebantwini, engasiwembulwa nje ngomlomo kodwa ezawembulwa nangehambo. Ngoba mayifiki izenzo zethu zizwe zokwenza abantu bakwazi ukuyibona. Yebo sisi. Yiyo leke lomfihlelo uKristu ungaphakathi. Nansi lemfihlelo nguKristu Yesu. Ulithemba lewonga eniyakulifumana kuthi. Lithemba lekhaya siyakulo. Ngoba uma imfihlelo nje uqolweni ukuba mhlambe ndingashumayeli abantu abatha ndikukhuthaze ndithele zonke izinto. Haleluya. Kuba kwenzeka ntoni ngale nyanga. Haleluya. Nazo zonke izinto abantu abaziphuthumayo kodwa nanti umyalezo ongxamisekileyo nophuthumayo imfihlelo kaThixo. Uma mntakakabhule ithilekile imfihlelo kaThixo, abantu bayayeka ukuqondana nezinto zomhlaba besebenzela izinto eziphelayo ngoba bathilekelwe ithemba lelife siyakulo elingu
uKristu ofihliweyo. Siyaviwa isiXhosa ekhaya. Jesus. IsiXhosa siyaviwa. Kanti wele ngisizulu. Okay. Yenzela uba ndingathethi ndiqhubeka ndithanda abantu abangandiviyo so that ndikwazi ukuwela ndize ngapha esizulwini. Okay. Ndicela sihambe sobabini siswami. Sesizawuthandaza. Uxolweni bangcwele ndizawuthetha le into emveni koko ndiyiyeke. Kube kubantu abayifileyo kuba baza kwenza ntoni ngayo. Hallelujah. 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 Andizuza ngozogxeka izinto zabantu. Andizokuza ngozokushumayela ukuba kwenzeka ntoni kwelabandla. Hallelujah. Andizokuza kuza zonke ezinye izinto kodwa ndizawudikela nje leyo mfihlelo nje le sithunyiwe le ingumyalezo esiwunikiweyo. Yini siswami ndicela sihambe sobabini siqhubeke nje. Yiyo leke lo mfihlelo. Nansi le mfihlelo. uKristu ungaphakathi. uKristu ofika ahlale ngaphakathi kuwe. Ulithemba lewo. Ukuba lo muntu owamkelwa njengomlomo umuntu evuma ekholwa ngenhliziyo kuvele kube khona ibonga elibekiweyo ezulwini elilithemba lethu esifundzwa ngaye uKristu kulo. Hallelujah. Yebo. Ulithemba lewonga eliyakulifumana kuThixo. Yebo. Ngoko ke sishumayela uKristu. Sishumayela uKristu eluntwini. Jesus. Hallelujah. eluntwini. Thank you, Jesus. Asizanga nakwipolitiki sekawe kodwa sishumayela uKristu eluntwini. uPawulos ndagqiba mna ndithetha nawe uthi uPawulos uthi ukuba ndingayazi into phakathi kwenu ingenguye uKristu naye bethelelwe emnqamlezweni. Athi jonga ningabi na mistake, asishumayeli thina kodwa sishumayela uKristu Yesu ukuba yena yinkosi. And uKristu mayefikile empilweni womntu wafika wayinkosi. Umuntu oyinkosi nguye onegunya phezu kwalo mpilo. Umuntu ofikelwe nguKristu akakwazi uba sasiphilela. Uthi Pawulos ngenxa yokufika kukaKristu ayindimi ophilayo nguye otya ubomi ngam. Hallelujah. Yaphela lento kaAyi. Hallelujah. Kuvele yena. Hallelujah. Iyaphela lento kuba mna ndingowadlamini ubona nje. Kodwa uvela ngokuba mna ndingokaKristu ubona nje. Ngoba mayisefike kahle umuntu. Hallelujah. Umithi isono asifuneki, isono siyayeka ukuba sisonka. Isono siba sisono. Hallelujah. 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 Kwangase singafikelwa lulwazi ngaphandle kwakhe. Phambi kokwazi izimbalo sazi yena. Phambi kokutikoza ngazo zonke izinto esizenzayo kodwa sifikelele kwazini imfihlelo. Yebulwe kushana haya mahasiyana yebulwe mama sekwabhuleke yona bomadoda. Siyayeka tata ukuncokola izinto ezingenamsebenzi namagama abantu ayaphele emlonyeni kuvele nakhe. Siyayeka ukuncokola sixoxa amathuko ngoba wonke umuntu xa esile uzezosesha. Kubani lona lizimise ngaye.
ile yenzelwa ingaka. Hallelujah. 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 Oh. Oh, yini Nkosi yami. Hey, ba. Hey, sisi. Ngoko-ke sishumayela uKristu eluntwini. Eluntwini. Silumkisa. Siyalumkisa. Sifundise wonke ubani. Siyalumkisa, sifundisa wonke ubani. Ngamava esinawo. Sithi xa silumkisa sithi ayikho indlela. Oh Nkosi. Eya ezulwini. Hallelujah. Ehamba umuntu athanda khona. Oh Jesus. Ngoba inkosi nenkosi nemiyalelo yayo. Yes. Inemithetho yayo. Thank you, Jesus. NoKristu unemithetho yakhe. Hallelujah. Uyayeka ukuphila unothanda mayifikile uYesu. Lapho ngutata kwakhe uyayeka uba ngutashwe ngumntwana ukufika kuwe. Xa sithunywa sonke. Sithunywa njengabantwana sigijima njengabantwana. Akubikho mdala komncane. Masifika uKristu bese thina sinikane isidima. Omnye nomnye simnika indawo yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Akubikho zinto ezenziwa ngabantu abathile. Kubekho ezenziwa ngabantu abathile. Uma uKristu embulekile. Okay. Ngicela sihambe siswa. Silumkisa. Sifundise wonke ubani ngamava esinawo. Siyalumkisa sifundise wonke ubani ngamava esinawo. Ukuze sibanikele kuThixo. Bonke ngabanye befezekile ngokumanywa noKristu. Ijuti yethu kukuba abantu bafezeke. Abakhandwa zintshumayelo ezifuthe. Abakhandwa ukuhlanganyela oko kodwa behlele endaweni enye. Kodwa benziwa ukuthileka kukaKristu. Ngoba xa ingathilekanga lona imlandelayo, umuntu olandela into angayazi uyadinwa. Akuthi thina sizibiza ngokuba singamaKristu. Kodwa kahle simazi uKristu thina. Uma ungabuzwa ubizwe umuntu oyimuslim abekwe ngapha uthatho wena. Ubuzwe ngoKristu. Kuthiwe makachaze yakhe inkolo. Kuthiwe nawe chaze yakhe inkolo. Ungehluleka wena. Ngoba athilekanga uKristu. Inkalo ungayitula wena. Inkqubo yebandla uyayazi. Imihlabelelo wena ungayikhala konke. Kodwa when it comes to uKristu akukho nto ithilekileyo. Yintona yenza ukuba ndikakhondo zizenzo zakho indlela omkhonza ngayo. Le ndlela wenza ngale ndlela usiphethe ngayo ichaza ukuba akathilekanga uKristu. Izinto ezizenzayo zichaza lento uzibize ngayo. Ixabiso layo uba lingakanani. Uma uye wayithatha wayizisa waphila istandard sehlabathi, uyibona ifana nezikumkani zasemhlabeni. Uyibona ifana namagunya lawo emhlabeni. Ingakho uzoyithatha uyihlise ivelu yayo uzise kwivelu yehlabathi. Kungenxa yokuba ayithilekanga. Kunabantu abashumayeleyo eBhayibhelini esiva ngabo. uMoses wathatha amaSirayeli wawakhuphe eGibhithe. Ulwandle olubomvu lavuleka phambi koMoses. Imfihlelo ingathilekanga. uYoshua wathandaza ukuthi wathi ilanga malimi linganyakazi. Ilanga lama alanyakaza kodwa imfihlelo engekathilekelwa yilo. Kwathi ngenxa yesenzo sikaThixo wathi mina nendlu yami ndizamkhonza lo endambona edabula nathi ehlane.
kunezinto angijabulise kuzo andimazi kathile kanga kodwa izinto azenzileyo zingenza ukuba ndimhloniphe noma ndiyazi kakuhle lento kodwa ezi zinto sendizibonile senza ukuba ndingayiphathi nakanjani le nto ndingayifanisi nezinto ezike zanqulwa ngoba omkhulu ngaphesha komlambo. Ingathine kanga isezenzo nje kodwa ngokuthiwa utyhilile uThixo into ebuhlungu kubantu etyhilwe kubo abafuna ukusondela kuyo kodwa bayathanda ukuzibiza ngayo. Ufika namhlanje ubathilela imfihlelo kusasa sebekhohliwe. Emntaka kaMbula emntaka kaMbula tata ngiyacela siyijonge le nto engiqhube ithethe ngiyacela siyijonge ngicela usiyijonge le nto ngiqhube ithethe. Haleluya ngicela siyijonge ngicela ungifundele apha Ezekiel 33 verse number 30. Wena ke Mtundini abantu bakuni bathetha ngawe. Wena Mtundini ophethele le mfihlelo ulivakalise ebantwini bakuni bayathetha ngawe. Besiziqu ngasezindongeni Bathetha beziziqu ngasezindongeni nakweminyango yezindlu baphinde futhi nakwiminyango yezindlu zabo. bathi omnye komnye Bathi xa bethetha bencokola bodwa beshumayezana bathi omnye komnye izanelisa kuthiwa izani zanova lemfihlelo udaba luvela kuNtixo. udaba luvela kuThixo. Abantu bani bayeza Kuthiwa bayeza abantu begijima besiza ukwabantu bakaThixo bafike bahlale phambi bahlale phambi kwakho ushumayela bahlala bese bayamamela le nto ithathayo bayiphulaphula nobajongile bayakuva abantu bayimamela bazolile yebo kodwa benza into ngayo. Banesondelelo ngomlomo banensondelelo ngomlomo basithiwa masihambisene umfukhulu bahamba bonke xa so masihambisene ekhasini bahamba bonke masihambisene etrito bahamba bonke masihambisene esikisi bahamba bonke haleluya banensondelelo ngomlomo bayeza futhi bafike bahlale uthathe kodwa inhliziyo zabo zila kubuqhophololo. Ekanisweni wena kubo njengomuntu oluntu ingoma zothando belizwe njengomuntu ocula ingoma zothando haleluya ngomlomo wakho yebo nodlala isikhalisi kamnandi yebo kuba bayaweva amazwi akho kodwa benzi lutho ngawo. Sakuzaliseka zonke izinto njengokuba kuzaba kuba njalo bakuqonda ukuba bekukho umshumayeli phakathi wabo. bekumshumayeli phakathi kwabo bayaziva kodwa benzile ngazo uyayityhila imfihlelo kusasa mabuya ufika bethetha ngawe bengathethi ngemfihlelo. Ufika xa siphuma ngoku sizawuphuma abanye bethetha ngentshumayelo bethetha ngeservice kude kulalo kuvukwe xa kuvukwe kuphinde kushunyayelwe baphinde futhi bathethe ngayo kodwa isimanga yileyo uba abenzi into. Uyabashumayeza kulo nyaka ubashumayeza kulaa nyaka ubashumayeza kulaa nyaka uzawukufika kube ngathi laa nyaka bangene ngawo. Akukho mntu ukhulayo akukho mntu obonakalisa ukuyiva kwakhe ngoba ukuyiva kwakhe asiboni ngokuba uzoma ngaphambili sibona izenzo sibona phophi sitsho sinimngenile. Haleluya akudingeki noba uzoma lapha ngaphambili uhleli phasi ingene. Haleluya ngoba uMaria edibana noElizabeth uElizabeth engeniwe noMaria engeniwe
ungangeni wena babehlangana wathi ungena wabalishonke wathi usikaleliwe phakathi kwesifazane akekho qelelomnye kodwa ngiyathetha ngokuyathungela uma ithilekile ingxaki kukusolo kwesenze conference ibese sabantu abatsha ibese sabadala ibe ngomama senziwa zonke kube khona ebhasini kodwa isimanga kungenziwa nto wenze ntoni wena ngoYesu hayi ntoni ufumene usenziwe wenze xa unothombo account yazolini kungathumani ngawo ngoba uzisikebi isikebi savulela incwadi isikebi kodwa emhlabeni wena ubunje kwavuleka Lazarus kwathi emhlabeni benje yavulwa kodwa lona ke ngenxa yokuba bethe emhlabeni uye wandikholisa ngehlobo wena ubunje emhlabeni kodwa uye waheqa ngohlobo kodwa nathi ke ngoku imiphumela yezenzo zenu inkonzo zibaninzi bawudlamini nesithi nikhonze kuseni niphinde niyakhonza amalanga every day bangabovuya abantu abakhonzayo ngoba bayamangalela into ebuhlungu ba singacinga sibhethele ngoba sikhonza every day nemihlangano yethu sithi sisanda uhlangana siphinde futhi sisanda ukuhluka siphinde sihlangana sivunyiswe yilona kuthethwe phezu kwenhloko zethu bese sihlale singenzi ngalona haleluya haleluya asisangu uzonibonisa ukuba uKristu simazi kangakanani sishumayela kangakanani sigijima kangakanani ayinamsebenzi lonto ukuba nasishumayela uKristu engaphilekanga kulise ngale ndawo haleluya haleluya kulise ukubila kwami apha kulise kana utingenzi into ngale uKristu ayembulileyo yanibuyisa nina zinsizwa ngoba nisenamandla kwaye nimoyisilo ngendawo ninamandla ukugijima nivakalisa uKristu hayi ezinye izinto kodwa uvakala uKristu hayi ngomlomo kodwa ngempilo yakho ngoba kumele siqaphele indlela esiziphatha ngayo phakathi kwabangakholwayo usiphatha njani wena uhamba wena unoKristu usidisiwe kodwa utyeki masihambe sithana makube lilizwi mhlawumbe elizithethelayo yoba ngcwele ndithe i-hour yam ndiyayicela futhi hayi ndiyayicela Nkosi yami ilizwi apha ekhaya iba yi-hour so uyokuba nindinika ixesha phi ke bangcwele hayi haleluya mama sambe siswami Ibila ndisoma ndibila nibone uba ndibile ndifika ndifika ndinabe ndibila ndamangala ndishumayeli ilizwi ndingalishumayeli bawubatana ndavela njulu katata ndingekenzi into ngoba yo yabantu kodwa sisebantwini ayishunyayelwa ngabuciko babantu kodwa ishunyayelwa ngalo usuke ezulwini ngoba into ethiwa ingambuleka imfihlelo kungenxa yokuba kukhona umuntu omisekayo phakathi kwabantu igama lakhe lo muntu ngumoya oyingcwele ukhona kodwa akekho umuntu onesikhaleni want to fill me with my own spirit and reveal hallelujah the secrets of God hallelujah le mfihlelo ayithilwa nje umshumayeli soza kwazi ukuthilela uma sishumayela phakathi kwabantu sithemba lona uzobeka istampu emva kwethu
igama lakhe ngumoya oyingcwele. Uma ingathiyekanga mntaka kaBhulele emfihlelo uyagcwala uYehova uThixo emlonyeni, uKristu angabikho ngoba kanafelwa kanaxabiswa. Angibonga uNkulunkulu, uKristu angabikho, ubonga uNkulunkulu ongamaziyo ngoba uThixo ulisindise ngoYesu ihlabathi. Umuntu ofikileyo uthi emhlabeni ezosilanda nguKristu. Oh, Jesus. Hayi uNkulunkulu, hayi ngiyambonga ubaba uNkulunkulu, ngiyambulela uYehova uThixo, ndibulela uThixo undigcinile, ndisindiswe nguThixo. Ebekusindisa uThixo umaselapho uThixo akekho wambona, kungekho nongambona aphile maselapho ngoba umuntu owaziqongqotha ekusimo sokuthixo nguKristu wambatha isimo sokuqala ukuze azoseva icebo likaThixo sisondezwa kuThixo ngoYesu. Abantu bakaYehova uThixo baya noYehova uThixo ezonweni, bayokwenza amadini noYehova uThixo, azimela abazalwane ngoba ke kuKristu ngaphakathi. Kodwa le mfihlelo nguKristu ngaphakathi kwenu. Uma uKristu engathilekanga ahlala agcwale ngaphakathi, uzawuphepha abazalwane banganibona abazalwane uhambe ngobumnyama, kube khona imali ozikhuphayo ngobuqala. Hayi ngathi uba bendikhona kodwa nansi imali yesiphekiso.